Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo veta alterasaun lei atividade fundu petrolíferu, no mós Parlamentu Nasionál kontinua hala'o debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 iha faze espesialidade. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo veta alterasaun lei atividade petrolífera númeru 13/2005. Atu hatene razaun veta, tuirmai ita akompaña diskursu kompletu husi Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Povu doben Timor-Leste. Hafoin simu tiha dekretu Parlamentu Nasionál númeru 3/5, primeira alterasaun ba lei númeru 13/2005, loron 2 fulan Setembru, Lei das Atividades Petrolíferas, ne'ebé remete mai Prezidente da Repúblika iha loron 16 fulan Novembru liubá, atu hetan promulgasaun tuir alínea A, artigu 85 Konstituisaun Repúblika. Maka liuhusi biban ida-ne'e, ha'u hakarak informa katak ha'u foin haruka karta ba Parlamentu Nasionál, liuhusi Vossa Exelénsia Señór Prezidente do Parlamentu Nasionál, Arão Noé de Jesus da Costa Amaral, hodi fundamenta sentidu husi ezersísiu ne'ebé Prezidente da Repúblika halo atu ezerse nia kompeténsia atu promulga ka ou atu veta dekretu refere. Iha ha'u-nia kualidade nu'udar Prezidente da Repúblika, ha'u hakarak pronunsia ho respeitu tomak ba órgaun soberania Parlamentu Nasionál, ha'u-nia veto ba dekretu Parlamentu Nasionál númeru 3/5, primeira alterasaun ba lei númeru 13/2005, loron 2 fulan Setembru, Lei das Atividades Petrolíferas, tuir númeru 1, artigu 88 Konstituisaun. Veto ida-ne'e nia sentidu kle'an duni, no ha'u sei aplika tansá ha'u veta dekretu refere. Dala uluk, atu evita katak polítikas no regras investimentu nian labele esesivu demais, tanba de'it atividade sira, inklui mós operasoens petrolíferas, ne'ebé rekere investimentu diretu husi osan fundu mina-rai. Dekretu ida-ne'e karik promulga, nia implikasaun mak sei kria konfuzaun, no halo com que ita bele loke klareza, ou lakon klareza, no sei la hetan distinge ona kona-ba saida maka ativus finanseirus no ativus rikusoin sira seluk, maske lei fundu mina-rai hakerek klaru tiha ona. Dekretu ida-ne'e karik promulga, signifika ita fó lisensa atu duplika meius atu bele hetan finansiamentu ba operasoens petrolíferas, ka operadores sira seluk, katak foti osan diretamente husi fundu mina-rai, ka liuhusi Orsamentu Jerál Estadu. Nune'e, ho veto dekretu ida-ne'e, ita bele garante nafatin sustentabilidade finanseira nasaun Timor-Leste iha tempu badak no mós iha tempu naruk, ne'ebé ita tenke tuir polítikas no regras investimentu ne'ebé asegura hela niveis rendimentu sustentável estimadu, atu nune'e bele garante mekanizasaun retornu finanseiru ka fundu mina-rai ne'e. Keta haluha katak fundu mina-rai ne'e fundu soberanu ida de'it ke Timor-Leste iha, ne'ebé tuir determinasaun konstitusionál tenke obrigatoriamente nakfilak ba rezerva finanseira. Lei fundu mina-rai mós fó ona dalan ba investimentu diretu ba operasoens petrolíferas, desde ke investimentu sira iha operasoens sira ne'ebé korresponde ho ativus finanseirus ka ativus líkidus, ne'ebé ninia retornu finanseiru aas. Nune'e la iha nesesidade atu muda lei atividades petrolíferas atu atinje fali lei fundu mina-rai. Karik lei fundu mina-rai presiza esklaresimentu ida kle'an liután, entaun la presiza halo mudansa iha lei ne'e nia sentidu, maibé muda de'it iha parte esklaresimentu ne'e. Atu halo mudansa ruma iha esklaresimentu, com certeza iha nia instrumentu rasik, ne'ebé Parlamentu Nasionál uza tiha ona iha tempu liubá. Instrumentu ida-ne'e nia naran maka interpretasaun auténtika, katak interpretasaun loloos ba lei ne'ebé Parlamentu Nasionál rasik maka halo, hodi fiksa lei ne'e ninia sentidu sein alterasaun husi lei. Ha'u hakarak fó hanoin fila fali ba povu doben Timor-Leste tomak katak, husi tinan 2005 to'o ohin loron, Parlamentu Nasionál autoriza ona foti osan fundu mina-rai hodi finansia Orsamentu Jerál Estadu tinan-tinan, hamutuk dolar amerikanu biliaun 10 resin. Montante dolar amerikanu biliaun 10 resin ne'e mai husi rendimentu sustentável estimadu hamutuk dolar amerikanu biliaun 6,9, 6,9, no osan ne'ebé foti liu rendimentu sustentável estimadu hamutuk dolar biliaun 4 resin. Nune'e atu dehan katak, husi totál osan ne'ebé ita foti ona husi Fundu Mina-Rai, liu ona rendimentu sustentável estimadu pursentu 58,8. Hahú husi tinan 2009 to'o iha tinan ida-ne'e, ita foti osan liu rendimentu sustentável estimadu kada tinan, mais ou menus 70%. Husi tinan 2005 to'o tinan 2008, no iha tinan 2013 de'it maka ita la foti liu rendimentu sustentável estimadu. Komportamentu foti beibeik osan liu rendimentu sustentável estimadu ne'e kontra fali Fundu Mina-Rai nian, ne'e nia filozofia rasik, katak rikusoin iha fundu atu uza ba ohin nian no mós ba jerasaun sira ne'ebé sei tuirmai. Durante tinan 13 nia laran, Fundu Mina-Rai ne'e sai ona instrumentu fundamentál ida ba polítika fiskál ida ne'ebé di'ak, ne'ebé mós ezije planeamentu ida ke efisiente no ezekusaun orsamentu ho loloos. Fundu Mina-Rai ne'e integra hela ho forma koerente iha Orsamentu Jerál Estadu, no nune'e ita tenke buka nafatin halo jestaun ida ho maneira prudente, nakloke ba ema hotu no transparente iha kuadru konstitusionál, atu nune'e Fundu Mina-Rai ne'e bele sai duni rezerva finanseira obrigatória. Prezidente da Repúblika fiar katak dalan loos liu atu foti osan husi Fundu Mina-Rai atu finansia despeza ka investimentu ruma tenke liuhusi Orsamentu Jerál Estadu, atu nune'e ita bele asegura nafatin transparénsia, nakloke ba ema hotu no iha kuadru konstitusionál nia laran. Nune'e Fundu Mina-Rai bele kumpre nia misaun katak halo investimentu iha ativus finanseirus no retornu aas, atu nune'e bele akumula kapitál natoon hodi bele finansia Orsamentu Jerál Estadu kada tinan durante tinan barak nia laran. Daruak, Prezidente da Repúblika mós hakarak asegura polítika lejizlativa ida ke klaru, dinámiku, maibé prudente no transparente, atu nune'e bele apoia simultaneamente dezenvolvimentu operasoens petrolíferas husi setór públiku petrolíferu administrativu, emprezariál no komersiál ne'ebé habelar daudaun ona. Nune'e, dala tolu, Prezidente da Repúblika mós hakarak haforsa prátika di'ak hodi halo kontrolu jurisdisionál administrativu préviu ba atus no kontratu sira ne'ebé halo iha ámbitu ida-ne'e ho forma ekilibradu. No hakarak iha nafatin fiskalizasaun jurisdisionál administrativa prévia, atu nune'e evita katak aban-bainrua Estadu mak tenke simu todan ne'ebé tuir loloos bele antisipa kedas agora, labele hatodan Estadu aban-bainrua ho konsekuénsias ne'ebé la di'ak. Vistu préviu halo com que ita la presiza to'o iha situasaun ida ne'ebé lori órgaun soberanu ida tenke halo validasaun retroativu ba atus ka kontratu ruma. Dala haat, iha prosesu konstrusaun ita-nia Estadu de Direitu, Prezidente da Repúblika hakarak haree buat hotu-hotu ne'ebé ita halo tenke kontribui ho forma efetivu no di'ak liután. Nune'e, iha prosesu konstrusaun ida-ne'e, ita tenke tuir dalan demokrátiku, tuir prosedimentus ne'ebé própriu iha independénsia nia laran. Elaborasaun Fundu Mina-Rai ne'e ezemplu di'ak tebes, tanba liuhusi hanoin kle'an tebes, envolve konsultas públikas luan tebes, análize téknika, no ho haree ba dook, molok lei ne'e hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál. Ho prosesu konstrusaun Estadu no direitu obriga ita hotu-hotu tau lei aas liu buat hotu-hotu, bolu naran primazia da lei. Hakru'uk ba regras demokrátikus no prosedimentus interdependénsia funsionál, halo konsulta públika prévia, informasaun no responsabilizasaun, hahú kedas husi prosesu foti desizaun, no la'ós wainhira asaun ida halo tiha ona. Dala lima, Prezidente da Repúblika espera katak situasaun de faktu labele mosu tan, no nune'e obriga Parlamentu Nasionál halo lejizlasaun ho karáter retroativu, hodi valida ka fó juridisidade ba atus ka ba faktu sira ne'ebé deputadu sira rasik la iha koñesimentu kle'an iha momentu foti desizaun. Karik tanba sira la iha asesu ba fontes dokumentais primárias, ka kópia ruma, ka rona rasik, wainhira sira diskute tetu ho prudénsia, atu hola desizaun ruma kona-ba faktu konsumadu ruma. Prinsípiu maka ne'e, katak ita hotu tenke tuir lei no buat sira ne'ebé ita hakarak atu halo ne'e, ita hanoin loos ona, maibé lei la permite. Entaun, ita tenke muda uluk tiha lei ne'e atu nune'e ita bele halo buat sira-ne'e konforme lei ne'ebé vigora ona. Prezidente da Repúblika nia hanoin kona-ba dekretu ne'e, ne'ebé veta ne'e estabelese loron 27 fulan Setembru nu'udar data aplikasaun retroatividade, maske iha ninia preámbulu ka iha espozisaun motivus la esplika tansá data ne'e, no mós la temi tipu atus no kontratus, ka direitus no intereses ida ne'ebé loos maka retroatividade ne'e aplika. Retroatividade jenériku liu no bele aplika ba atus no kontratus hotu. Aplikasaun retroatividade hanesan ne'e ignora tiha seguransa jurídika Estadu nian. Prezidente da Repúblika fiar katak iha ninia funsaun aas liu atu garante regulár funsionamentu instituisoens demokrátikas, Parlamentu Nasionál tuir loloos aplika retroatividade ba atus ka faktus wainhira deputadu sira iha kedas ona koñesimentu kle'an durante debate parlamentár la'o hela. Prezidente da Repúblika fiar katak veto ida-ne'e aplika de'it ba dekretu ida-ne'e. Prezidente da Repúblika nia veto ba dekretu ida-ne'e la signifika sei determina veto ka promulgasaun diploma seluk ne'ebé sei tuirmai. Tanba kada diploma nia análize keta-ketak. Prezidente Parlamentu Nasionál Aran Noe konsidera Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo veta alterasaun lei atividade fundu petrolíferu tanba opsaun polítika. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo haruka ona karta ba Prezidente Parlamentu Nasionál Aran Noe hodi deklara ofisiál veta alterasaun lei atividade fundu petrolíferu, Tersa iha loron 11 fulan ne'e. Hafoin simu karta ofisiál ne'e, Aran Noe hateten, desizaun Prezidente Repúblika hodi veta alterasaun lei refere tanba opsaun polítika no la tuir Konstituisaun. Tuir rejimentu Parlamentu i Konstituisaun mós hatete katak dentro de 90 dias, Parlamentu Nasionál bele halo apresiasaun fila fali ba dekretu ne'ebé ke Prezidente veta. I tanba ne'e mak agora ami konvoka líder de bankada atu informa kona-ba karta ofisiál ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente Repúblika nian mai ba líder de bankada sira. I atu nune'e depois mak bankada sira sei desizaun bainhira mak atu halo apresiasaun fali. Orsida reuniaun ne'e para atu informa de'it ba líder bankada sira kona-ba Prezidente nia veta i dokumentu ofisiál ne'e atu fahe ba sira. I depois de ida-ne'e maka bankada, depois de debate orsamentu, tanba Konstituisaun i rejimentu mós hatete katak dentro de 90 dias. Tanba ne'e mak iha faze orsamentu ami la sei halo asaun ruma para hodi perturba prosesu orsamentál. Antes ne'e, Prezidente Repúblika deklara razaun veta alterasaun lei atividade petrolíferu ne'e atu evita katak polítikas no regras investimentu labele asesivu demais tanba de'it atividade sira, inklui mós operasoens petrolíferas ne'ebé rekere investimentu diretu husi fundu mina-rai. Celestina Teles, Ferri Soares, GMN. Akadémiku no veteranu konsidera Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo veta alterasaun lei atividade fundu petrolíferu tanba líder sira la iha konsensu ba interese nasionál. Tanba ne'e, husu ba Prezidente Repúblika tenke esplika ba públiku kona-ba razaun veta. Dosente UNTL Camilo Ximenes konsidera desizaun Prezidente Repúblika uza duni kompeténsia hodi veta alterasaun lei atividade fundu petrolíferu. Maibé Camilo husu ba Prezidente tenke esplika kona-ba razaun veta, nune'e halakon konfuzaun públiku. Dosente ne'e mós husu ba líder nasionál sira tenke tau aas interese nasionál, nune'e bele dezenvolve rai ne'e. Ne'e kompeténsia Prezidente da Repúblika ne'ebé mak bele veta orsamentu ne'e, la'ós orsamentu, kona-ba ida-ne'e, lei atividade ne'e, maibé importante mós tenke fó orientasaun ne'ebé mak klaru, dehan katak será que bele halo fali buat ida ne'ebé mak seluk, bele fó garantia kona-ba estabilidade, kona-ba oinsá mak bele alkansa dezenvolvimentu ida-ne'e ka lae. Tanba ne'e, primeiru tenke iha vontade polítiku liuliu iha líder sira. Segundu, fila fali ba Parlamentu Nasionál. Ita hotu hatene katak oras ne'e daudaun forsa polítika iha Parlamentu Nasionál ne'ebé maka AMP ne'ebé maka mai ho 34, aumenta tan partidu rua ne'ebé maka 36. Tanba ida-ne'e ha'u hanoin, ita labele hatudu liman, ita labele dehan katak ita-nia ideia ou hanoin ne'e maka loos, maibé mai ita tuur hamutuk, hodi nune'e ita bele hetan konsensu. Tanba ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, la'ós ba grupu ida, la'ós ba grupu rua ka, la'ós ba indivíduu ida, maibé ba povu ida-ne'e ninian. Nune'e mós veteranu Pedro Ximenes konsidera Prezidente Repúblika iha razaun atu veta alterasaun lei refere. Pedro hateten maske veta, maibé líder nasionál sira tenke unidade nafatin atu hamutuk dezenvolve rai ne'e. Nu'udar ema sidadaun Timor-Leste, i partisipasaun ba luta Timor-Leste mós ha'u iha uitoan. Maibé ukun-an ida-ne'e, ukun-an ho nakonu, ódiu, vingansa entre Prezidente, Primeiru-Ministru ho Parlamentu Nasionál deputadu sira. Konsekuénsia ne'e sé mak lori todan, povu mak lori todan. Em vez de sira fó liman ba malu, haree ba malu, hodi nune'e lori dezenvolvimentu ba nasaun Timor-Leste nian, lori povu nia moris, povu nia terus lae, maibé sira sempre iha ódiu ho vingansa. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo veta alterasaun lei atividade petrolíferu bazeia ba artigu 88 iha Konstituisaun RDTL, ho razaun fundamentál atu evita katak polítikas no regras investimentu nian labele asesivu demais tanba de'it atividade sira, inklui mós operasoens petrolíferas ne'ebé rekere investimentu diretu husi fundu mina-rai. Entretantu, Parlamentu Nasionál hala'o alterasaun lei atividade petrolíferu númeru 13/2005, artigu 22 iha loron 2 fulan Dezembru tinan ne'e. No durante fulan ida nia laran, Prezidente Repúblika estuda no halo analiza ikus mai iha loron 11 fulan Dezembru ne'e, Xefe Estadu veta. Evaristo Maris, Dilma Suzeti, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, Parlamentu Nasionál iha devér atu adia hikas alterasaun lei atividade petrolíferu ne'ebé Prezidente Repúblika veta, tanba inisiativa alterasaun lei ne'e mai husi Parlamentu Nasionál. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Tersa, loron 11 fulan Dezembru ne'e, deside veta ba alterasaun lei númeru 13/2005, loron 2 fulan Setembru, lei atividade petrolíferu ne'ebé Parlamentu Nasionál aprezenta. Relasiona ho desizaun Prezidente Repúblika ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, desizaun Prezidente Repúblika veta lei ne'e obrigasaun Prezidente Repúblika nian. Xefe Governu ne'e esplika, Prezidente Repúblika nia desizaun veta lei ne'e tanba hakarak osan fundu mina-rai nian tenke hetan kontrolu husi Tribunál de Kontas, Parlamentu no Prezidente Repúblika. Maibé Primeiru-Ministru esplika, alterasaun lei ne'e inisiativa husi órgaun lejizlativu, tanba sira iha devér atu hadi'a hikas lei ne'e hodi haruka fali ba Prezidente Repúblika. Ne'e, Parlamentu mak sei halo. Saida mak impaktu ba asosiasaun Conoco Shell? Se prezidente hatete direitu katak imi, sim señór, ha'u la kontra, mas tenke tuir lei, tuir lei, ne'e deve Parlamentu sei estuda para halo sama kadia. Kadia, depois fó fali ba señór prezidente. Alternativa no opsaun. Pozisaun governu nian, pozisaun governu nian ba kestaun. Tanba ne'e inisiativa ne'e iha Parlamentu, governu husi ba iha Parlamentu para haree ida-ne'e. Esperansa governu. Agora, governu nian be alternativa, maka tau tiha orsamentu. La hein de'it atu lei ne'e. Tanba karik lei ne'e promulga, bele foti langsung iha Fundu Petrolíferu investe. Maibé ami tau tiha orsamentu. Ne'e signifika karik ida-ne'e la halo alterasaun, iha orsamentu. Tau orsamentu. Tanba señór prezidente ninia kestaun ne'e tenke iha kontrolu Tribunál de Kontas, iha kontrolu Parlamentu, iha kontrolu Prezidente da Repúblika. Tanba ne'e, pelo sim, pelo não. Ami preparadu logo atu ami orsamentu. Fó hanoin fali katak osan ne'ebé governu tau iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 atu selu ba asaun ConocoPhillips, dolar amerikanu millaun 350, no ba kompañia Shell dolar amerikanu millaun 300. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál konsidera Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 la reflete nesesidade no preokupasaun povu iha terrenu. Parlamentu Nasionál iha segunda-feira, loron 10 fulan Dezembru ne'e, tama ona loron rua debate jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019. Iha debate orsamentu ne'e, deputadu sira bankada opozisaun konsidera Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 la reflete nesesidade no preokupasaun povu nian iha terrenu. Deputadu bankada opozisaun sira Fretilin no PD hateten, orsamentu ne'e la fó prioridade ba setór agrikultura, edukasaun, saúde no infraestrutura báziku, hanesan bee moos no saneamentu. Tuir peskiza husi UNDP, rekomenda ba governu atu tau osan 25%. Ne'e tuir dadus ne'ebé ke iha. Ho nune'e bele atinje metas ne'ebé ke iha Planu Dezenvolvimentu Estratéjiku Nasionál. Maibé realidade la akontese. Ne'e tanba saida, señór Primeiru-Ministru, maka la tau orsamentu ba iha agrikultura, ho infraestrutura bázika hanesan bee moos, i mós ba iha saúde. I mós ho sira seluk. Oitavu governu propoin atu dezenvolve programa prioridades prinsipais hitu, hanesan agrikultura, edukasaun, saúde, infraestrutura, partikularmente bee moos no saneamentu, turizmu, desentralizasaun administrativa no setór privadu. Planu Asaun Anuál pájina 4, versaun Tetun. Hafoin analiza no tetu Planu Asaun Anuál no orsamentu, ha'u-nia pensamentu lójiku no sensibilidade polítika haktuir katak oitavu governu halo Planu Asaun Anuál no Orsamentu 2019 la iha koerénsia no konsisténsia entre Planu Asaun Anuál no Orsamentu. Nune'e, Orsamentu 2019 la reflete prioridade prinsipais sira ne'ebé define tiha ona. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, Estadu tau osan boot ba megaprojetu Tasi Mane no infraestrutura ne'e. Tanba Estadu hakarak investe ba longu prazu nian, maibé finalidade osan refere sei investe iha setór xave sira hanesan agrikultura, saúde, edukasaun no sira seluk tan. Importante mak setór sira ita ohin ha'u mós defende ida-ne'e, agrikultura, edukasaun, saúde. Agora, mas para ita halo mudansa ida-ne'e, señór deputadu sira, 5 meses ita bele halo mudansa. 5 meses, iha ha'u-nia diskursu hatete, 5 meses ne'e tempu ne'ebé governu sira uluk halo orsamentu ida. Iha ami-nia tempu halo orsamentu rua. Ha'u iha jornada de orsamentu, ha'u kestiona ba señór Ministra das Finansas. Tanba saida mak ita tau prioridade agrikultura ida-ne'e, mas osan ne'e ba fali Tasi Mane ho infraestrutura barak liu, ida-ne'e uitoan, tanba saida? Ha'u mós kestiona ida-ne'e. Iha até ha'u iha jornada de orsamentu ha'u hatete, ha'u militár. I militár ne'e ninia be papél ida mak ne'e planeia. Tanba kuandu ba tiru malu, ne'e la ba koko. Planeia la di'ak ba mate liu. Entaun ha'u hakarak planeia ne'e di'ak, mas 5 meses labele. Fó hanoin fali katak Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ne'ebé oitavu governu aprezenta, hamutuk dolar amerikanu biliaun 1.8, tama ona ba debate iha jeneralidade loron daruak nian. Albito Alves, Ferdi Soares, GMN. Bankada PD delega deputadu na'in-rua hodi vota kontra Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, tanba hakarak fó mensajen ba líder sira atu halo diálogu. Xefe bankada PD António da Conceição hato'o asuntu ne'e hafoin debate Orsamentu Jerál Estadu iha faze espesialidade. Hafoin partisipa iha debate espesialidade proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 iha Parlamentu Nasionál, Partidu Demokrátiku iha ninia polítika rasik atu fó votus apoiu ka kontra. Tanba ne'e tuir polítika PD nian, reprezenta husi deputadu na'in-lima iha Parlamentu Nasionál oferese votus tolu a favór no votus kontra rua. Deputadu Kalohan esplika, sentidu husi vota kontra rua ne'ebé PD oferese, ho intensaun atu fó hanoin ba líder nasionál sira tenke tuur hamutuk atu hakotu impase polítika ne'ebé nasaun enfrenta. Ami mós mak dehan para na'in-rua vota kontra, hodi pasa mensajen. I prinsipalmente ami dehan veteranu ida maka vota, katuas Dudu maka vota kontra. Hodi dehan katak ita tenke ser tuur hamutuk, funu uluk ita hamutuk, tanba sá maka halo dezenvolvimentu ita tenke la'o ketak-ketak. Ida-ne'e maka ami hili katuas Dudu vota kontra. Ami hakarak titip pesan polítiku ba maun sira. Ami hodi dehan katak ba Timor nia di'ak, ami apoiu. Maibé ba Timor nia aat, ami sei la fó ulun nafatin. Tanba ida-ne'e maka ami na'in-lima, ami na'in-tolu fó votu a favór, i sira na'in-rua ami dehan para lalika fó votu. Hodi dehan ba sira dehan katak votu tenke ser iha ninia sentidu. La'ós fó votu ne'ebé maka fó, la'ós para atu dehan de'it buat hotu-hotu loos. Entretantu, proposta Orsamentu Jerál Estadu ho montante dolar amerikanu biliaun 1.8, ne'ebé oitavu governu propoin, pasa ona iha uma fukun Parlamentu Nasionál, iha faze jeneralidade, ho votus a favór 40, kontra 25 no abstensaun zero. Albito Alves, Lamberto da Silva, GMN. Proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ho montante dolar amerikanu biliaun 1.8 pasa iha debate jeneralidade ho votu a favór 40, kontra 25, abstensaun zero. Durante loron tolu, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál diskute jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ho montante dolar amerikanu biliaun 1.8, ne'ebé governu propoin, no iha loron 12 fulan ne'e konsege aprova. Antes votasaun, deputadu husi partidu opozisaun kritika maka'as orsamentu ne'e, tanba konsidera la reflete nesesidade ba preokupasaun povu. Ita-nia luta ba ukun rasik an, ita la iha tan opsaun seluk, a não ser opsaun rua de'it, moris iha opresaun ema seluk nia okos, ou moris livre iha ita-nia país rasik, hanesan povu livre no soberanu. La iha dúvida katak povu tomak hili opsaun ukun rasik an. Risku boot ne'ebé ikus mai kusta ita-nia nasaun ema rihun atus rua resin fó sira-nia isin. Ohin nu'udar nasaun independente no soberanu, ita labele tan foti risku arbiru hodi tau ita-nia kauza populasaun 1.2 milhões nia vida. Sin, risku sempre iha. Maibé ita mós iha oportunidade atu analiza risku sira-ne'e, analiza senáriu hotu-hotu, analiza opsaun seluk, minimiza risku sira-ne'e, ka minimiza impaktu husi risku sira-ne'e. Aleinde ne'e, bankada PLP konsidera Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 manifesta jestu apoiu ba preokupasaun povu no governu hatudu seriedade atu hasai povu husi kiak. OJE 2019, ne'ebé Na'i Primeiru-Ministru aprezenta mai uma fukun ida-ne'e, refleta eskala atividade ekonomia governasaun oitavu governu konstitusionál nian, ne'ebé sei kontribui duni ba ekonomia nasaun em jerál. Na'i Prezidente Parlamentu Nasionál, Na'i Primeiru-Ministru, hafoin haree no tetu kle'an OJE 2019, bankada PLP hakarak hato'o apresiasaun wa'in ba Na'i Primeiru-Ministru ho nia membru governu tomak ne'ebé hatudu nia esforsu maka'as hodi aprezenta OJE ida-ne'e ba uma fukun ida-ne'e. Bankada PLP mós hakarak subliña prinsípiu fundamentál kona-ba proposta OJE 2019, no mós programa prioridade sira ne'ebé sai atensaun prinsipál iha orsamentu ida-ne'e. Debate Orsamentu Jerál Estadu jeneralidade remata iha loron 12, no loron hanesan iha loraik kontinua kedan ho debate espesialidade ne'ebé tuir planu sei remata iha loron 22 fulan ne'e. Celestina Teles, Ferri Soares, GMN. Oitavu Governu Konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak la ta'uk investe iha kampu Greater Sunrise, tanba sei fó retornu ba benefísiu ba povu Timor-Leste. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o deklarasaun ne'e iha debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 iha faze jeneralidade iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Xefe governu ne'e fundamenta governu ne'ebé nia lidera sei la hakiduk atu investe iha kampu Greater Sunrise, tanba importante ba nasaun no povu nia futuru. Taur Matan Ruak afirma, daudaun ne'e Estadu Timor-Leste asina ona akordu ho kompañia ConocoPhillips no Shell, hodi sosa interese partisipasaun empreza rua ne'e iha kampu Greater Sunrise. 650 milhões ne'e hanesan tetu ona ita-nia investimentu ida ke ita labele sees. I ami-nia governu determinadu loos para tau osan ida-ne'e, aumenta 300 milhões ba Shell nian. I husu apoiu señór deputadu sira-nian, parlamentu nian para aprova orsamentu ida-ne'e. Ita mak hatene katak karik ita la tau, difisil liu ba futuru Timor nian. Ita ko'alia nafatin tanba saida mak hasai osan, tanba saida mak hasai osan. Ha'u lembra uluk iha ai-laran ha'u ezije soldadu sira para han natoon. Entaun sira dehan hanesan ne'e, señór komandante, iha dalan haat de'it. Han barak liu, han uitoan, lalika han, no buka hahán. Señór komandante hili ida-ne'ebé? Ha'u dehan han natoon, ha'u buka hahán. Tanba la han mate ona. Han barak liu mós hahán la iha. Entaun, ha'u hanoin ita-nia polítika mak ne'e. Han to'o katak ita kontrola ita-nia gastu sira, uza didi'ak ita-nia osan, mas tenke buka mak maka'as. Tanba se ita la buka, loron kalan ita ko'alia ida-ne'e, ne'e sei hotu. Sedu ou tarde nia tenke hotu. Maski nune'e, deputada bankada Fretilin, Nélia Menezes hatete, orsamentu ne'ebé governu investe iha Greater Sunrise ho montante boot, maibé sei la iha retornu no ekonomia sosiál. Se ita gasta osan boot, maibé la iha serteza ba iha retornu ekonomia no sosiál, ne'e hanesan fakar osan ba mota hodi sulin de'it ba tasi ho saugati. Exelénsia sira hotu, ita ko'alia kona-ba investimentu hodi sosa asoens ConocoPhillips ho 350 milhões, ho Shell nian 300 milhões. Ne'e ita ko'alia partisipasaun katak sosa atu partisipa iha kampu Greater Sunrise. Kampu ne'ebé loloos ita-nian hela, sosa hikas buat ne'ebé ita-nian rasik. Ita hatene ho klaru katak esplorasaun kampu Greater Sunrise ne'e nia kontratu mós besik remata ona. Tuir análize katak 2021 ka 2022. Tanba sá ita la husik kontratu ne'e remata, depois ita haree posibilidade oinsá atu kontinua. Maibé ita bá tama loos iha momentu ida la iha serteza. Fó hanoin fali katak osan ne'ebé governu tau iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 atu selu ba asaun ConocoPhillips dolar amerikanu millaun 350 no ba Shell dolar amerikanu millaun 300. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN. Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentár Fidelis Magalhães deklara, planu governu sosa asaun ConocoPhillips no Shell sei lori rendimentu boot ba nasaun. Deklarasaun ne'e hato'o hodi responde preokupasaun sosiedade sivíl no deputadu opozisaun ne'ebé konsidera orsamentu tinan 2019 aposta liu ba setór petrolíferu. Oitavu governu enkaixa mós orsamentu atu sosa asaun ConocoPhillips iha kampu Greater Sunrise ho montante dolar amerikanu tokon 350 iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, ne'ebé ho montante dolar amerikanu bilhões 1.8. Durante debate jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019, deputadu sira husi bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál konsidera orsamentu ne'e la refleta nesesidade no preokupasaun povu tanba osan barak liu aloka hodi sosa asaun ne'e. Kona-ba preokupasaun ne'e, Fidelis Magalhães konsidera argumentu hirak ne'e la iha fundamentu, tanba ho planu governu atu sosa asaun husi kompañia internasionál ConocoPhillips no Shell sei lori benefísiu ba Estadu. Grasas Maromak nian ke ita iha mina-rai. Maibé atu diversifika husi mina-rai, ita tenke investe liután para bele depois bele loke dalan ba diversifikasaun. Ne'ebé, ita dehan, sosa asoens hirak ne'e, ne'e hanesan faze ida husi atu diversifika liután ekonomia iha futuru. Tanba hodi sosa asoens bele aumenta mós ita-nia rendimentu i Timor-Leste ninia partisipasaun iha esplorasaun rasik. I depois bele wainhira kadoras dada mai Timor, bele kria kondisoens baze para bele lori ita ba iha manufatura, industrializasaun i hadi'a liután atu bele loke liu dalan ba iha dezenvolvimentu sira ke depois iha impaktu diretu ba vida ou dezenvolvimentu ekonómiku rai nian. Ne'ebé, ha'u hanoin dúvida sira ne'e, komentáriu sira ne'e la'ós, la iha fundamentu ne'ebé forte. Entretantu, iha fulan Setembru tinan ne'e, Timor-Leste asina ona akordu ho kompañia ConocoPhillips hodi sosa asaun pursentu 30 ho osan dolar amerikanu tokon 350, enkuantu iha fulan Novembru, Estadu asina akordu ho kompañia Shell hodi sosa asaun ho montante orsamentu dolar amerikanu tokon 300 ho pursentu 26.56 iha Bali, Indonézia. Albito Alves, Ferdi Soares, GMN. Timor-Leste komemora Loron Internasionál Direitus Umanus ba dala 70. Iha komemorasaun tinan ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo distinge sidadaun na'in-tolu no entidade tolu ho Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello. Kada tinan nasaun barak iha mundu komemora Loron Internasionál Direitus Umanus atu bele fó onra ba Asembleia Jerál Nasoins Unidas ne'ebé adopta no proklama Deklarasaun Universál Direitus Umanus hanesan deklarasaun globál iha loron 10 fulan Dezembru tinan 1948. Komemorasaun importante ba tinan ne'e iha Timor-Leste ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo distinge sidadaun na'in-tolu no entidade tolu ho Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello. Iha diskursu, Prezidente Lú-Olo konsidera sidadaun tolu no entidade tolu ne'e hanesan erói foun. Ita hotu hateke ba ezemplu di'ak husi premiadu sira ne'ebé hatudu ba ita katak ita-nia direitu mai mós ho devér no responsabilidade. Sidadaun na'in-tolu no instituisaun tolu ne'ebé ohin simu prémiu direitus umanus Sérgio Vieira de Mello la hein atu simu prémiu, maibé sira hola inisiativa rasik hodi harii sosiedade ida ne'ebé inkluziva, solidária no justa. Ho sira-nia ezersísiu sidadania, sira kontribui ba moris di'ak povu nian. Sira sai erói foun ba ita-nia Estadu. Manán-na'in ba Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello tinan ne'e promete sei kontinua fó valór no tane aas direitus ema hotu nian ho sira-nia atividade. Momentu ha'u hanorin ne'e ha'u la hatene ha'u atu hetan prémiu. Ha'u hakarak hala'o de'it atu ajuda ha'u-nia rai. Ida-ne'e prémiu ida-ne'e ha'u simu, aban-bainrua ha'u la para ba ida-ne'e, mas ha'u sei halibur ha'u-nia feto maluk sira atu sira mós bele prepara sira-nia an hanesan forsa hanesan ha'u. Ho prémiu ida-ne'e ha'u haree katak prémiu ida-ne'e atu bele dezenvolve liután ha'u-nia servisu, liuliu iha área protesaun labarik ninian, atu tane aas liután dignidade labarik ninian, liuliu labarik Timor-Leste ninian. No mós ha'u hakarak mós fó sai mós katak prémiu ida-ne'e hanesan karik buat ida karik fó motiva nafatin ba ami atu servisu nafatin, oinsá atu defende labarik direitu liuhusi atividades ne'ebé mak ami hala'o. Sidadaun na'in-tolu no entidade tolu ne'ebé Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo distinge ho Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello iha tinan ne'e mak Gracinda Assunção husi Tutuala, Munisípiu Lautém, Mateus Xavier husi Nedere, Uatulari, Viqueque, no Eugênio Lemos ne'ebé introdús konseitu permakulturál iha Timor-Leste. Entidade tolu ne'e mak hanesan União Nacional Agricultura Ermera, UNAER, Fundasaun Fórum Komunikasaun Oratório Dom Bosco iha Dili, no mós Fundasaun Ahisaun ne'ebé tau matan hodi defende direitu ba ema ho defisiénsia. Prémiu ne'ebé Prezidente Repúblika atribui reflete kompromisu, kriatividade, empeñu, dedikasaun, sakrifísiu, vizaun no persisténsia husi sidadaun sira atu promove, defende no promulga direitus umanus iha Timor-Leste ho sira-nia atividade loroloron. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Timor-Leste Indonézia hala'o diskusaun ba segmentu fronteira rai-maran ne'ebé seidauk rezolve. Ofisiál seniór sira husi Timor-Leste no Indonézia hala'o reuniaun durante loron rua iha Hotel Nobu Turismo Dili hodi diskute segmentu fronteira rai-maran entre nasaun rua ne'e. Reuniaun ne'e hahú iha kinta loron 13 no remata iha sesta loron 14, fulan Dezembru tinan 2018. Koordenadór Tékniku Fronteira Terrestre Timor-Leste, Roberto Soares hateten, reuniaun hanaran ofisiál seniór ne'e hodi diskute segmentu hirak ne'ebé maka seidauk rezolve to'o ohin loron. Roberto Soares afirma segmentu rua ne'ebé seidauk rezolve maka iha Naktuka, Citrana no Obe Pasabe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Ida-ne'e bolu dehan reuniaun ba dala haat Senior Officials Consultation entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Repúblika Indonézia nian, hodi haree kona-ba segmentus não resolvidos iha Naktuka, Citrana, no mós iha Noel Besiga Bizal Sunan Oben iha Pasabe. São ofisiál sira mak Timor-Leste sei levanta iha meza. Com certeza, ita-boot sira hatene katak dezde iha inísiu kedas husi prosesu ita-nia luta ba ukun rasik an, Timor sempre na base da lei internacional. Tanba ne'e maka iha kualkér negosiasoens, iha terrestre ka ou iha fronteiras marítimas ka iha aéreo nian iha futuru mai, sempre na base da lei internacional. Tanba ne'e, ha'u hanoin opsoens pormenores kona-ba solusaun ne'ebé ke di'ak liu atu bele kontribui hodi reforsa liután relasoens bilaterál, amizade entre Repúblika Timor-Leste ho Indonézia, ita hein bainhira kuandu remata ona nia diskusaun ida-ne'e. Segmentus, hanesan ha'u temi ona katak segmentus ne'e rua. Maibé, bazeia ba lei ka tratadu, tuir entendimentu no konkordánsia entre tékniku Timor-Leste ho Indonézia, ita agora konsentra liu ba de'it iha Naktuka ninian. Tanba ne'e, ninia porsentu ne'e ita bele dehan katak bazikamente 0,5%, ita bele dehan hanesan ne'e. Maibé ita hein katak iha diskusaun ida-ne'e bele kontribui di'ak liután, haree husi elementus ka aspetus hotu-hotu, ho objetivu atu reforsa liután kooperasaun bilaterál entre Timor ho Indonézia. Reuniaun ne'e abertura husi negosiadór prinsipál fronteira marítima Xanana Gusmão no xefe delegasaun Indonézia Desra Percaya. fó hanoin fali katak daudaun ne'e Timor-Leste mós hetan ona soberania tasi ne'ebé antes ne'e disputa entre Timor-Leste no Austrália. Maia Gusmão, Aniceto Leite, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rekoñese membru oitavu governu na'in-sia ne'ebé seidauk simu pose difikuldade boot ba ninia governasaun. Maibé Taur Matan Ruak hateten, laiha razaun ba Prezidente Repúblika atu la fó pose. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Tersa, loron 11 fulan Dezembru ne'e, deside veta ba alterasaun lei númeru 13/2005, loron 2 fulan Setembru, Lei Atividade Petrolíferu ne'ebé Parlamentu Nasionál aprezenta. Relasiona ho desizaun Prezidente Repúblika ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, desizaun Prezidente Repúblika veta lei ne'e obrigasaun Prezidente Repúblika nian. Xefe governu ne'e esplika, Prezidente Repúblika nia desizaun veta lei ne'e tanba hakarak osan fundu mina-rai nian tenke hetan kontrolu husi Tribunál de Kontas, Parlamentu no Prezidente Repúblika. Maibé Primeiru-Ministru esplika, alterasaun lei ne'e inisiativa husi órgaun lejizlativu, tanba sira iha devér atu hadi'a hikas lei ne'e hodi haruka fali ba Prezidente Repúblika. Ne'e, Parlamentu mak sei halo. Saida mak governu foti? Impaktu ba asosiasaun Conoco Shell. Se Prezidente hatete direitu katak imi, sim señór, ha'u la kontra, mas tenke tuir lei, tuir lei, ne'e deve Parlamentu sei estuda para halo sama kadia. Kadia, depois fó fali ba señór Prezidente. Alternativa no opsaun. Pozisaun governu nian oinsá? Pozisaun governu nian ba kestaun? Tanba ne'e inisiativa ne'e iha Parlamentu, governu husik ba iha Parlamentu para haree ida-ne'e. Esperansa governu. Agora, governu ninia be alternativa, maka tau tiha orsamentu. La hein de'it atu lei ne'e, tanba karik lei ne'e promulga, bele foti langsung iha Fundu Petrolíferu investe. Maibé ami tau tiha orsamentu. Ne'e signifika karik ida-ne'e la halo alterasaun, iha orsamentu. Tau orsamentu. Tanba señór Prezidente ninia kestaun ne'e tenke iha kontrolu Tribunál de Kontas, iha kontrolu Parlamentu, iha kontrolu husi Prezidente da Repúblika. Tanba ne'e, pelo sim, pelo não. Ami preparadu loos, atu ami orsamentu. Fó hanoin fali katak osan ne'ebé governu tau iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 atu selu ba asaun ConocoPhillips, dolar amerikanu millaun 350, no ba kompañia Shell dolar amerikanu millaun 300. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Sistema Free Balance ba tinan 2018 taka ona iha loron 20 fulan Novembru. Ministra Finansas interina hateten bainhira sistema ne'e taka, ezekusaun orsamentu anuál taka, no osan ne'ebé la konsege gasta kaduka. Fulan Dezembru besik remata ona hodi taka tinan 2018. Tuir kalendáriu anuál iha loron 20 fulan Novembru, governu tenke taka sistema Free Balance. Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites hateten, bainhira sistema Free Balance taka no ezekusaun orsamentu anuál mós sei taka. Tanba ne'e bainhira to'o loron determinadu, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018 ne'ebé la konsege gasta tenke kaduka. Sara Lobo Brites hato'o lia hirak ne'e iha Parlamentu Nasionál Tersa loron 11 fulan ne'e. Taka ne'e tanba ita-nia orsamentu ne'e anuál ne'e. Orsamentu anuál, quer dizer, 31 de dezembro, ezekusaun taka. I osan ne'ebé mak la gasta kaduka iha fim do ano. Portantu, para ita to'o iha 31 de dezembro, ema tenke ser iha tempu ba halo prosesu sira-ne'e, ya. Tanba ne'e mak ita-nia kalendáriu ba fim do ano ne'e, taka tinan ne'e, 30 de novembro ne'e taka ba CPV, i 20 de novembro taka ba pagamentu. Maibé ne'e ba de'it ida be liña ministérius. Sira ne'ebé mak ajénsias autónomas, hanesan fundu sira-ne'e, ou munisípiu sira, sira kontinua prosesu to'o dia 31. Kona-ba pagamentu saláriu normál no 13º mês ba funsionáriu públiku, oras ne'e daudaun tékniku Ministériu Finansas haree oinsá halo kalkulasaun ba pagamentu. Ami haree hela, haree hela i tékniku sira halo kálkulu hela para bele selu hotu fó apoiu ba ministériu ne'ebé mak iha saldu ne'ebé mak ki'ik. para bele selu. Selu saláriu no mós décimo terceiro. Sei selu. Mas tanba saida mak sempre iha negativa ne'e? Bem, ha'u hanoin, hotu-hotu akompaña hela, ita iha duodécimo ida naruk. Duodécimo ida naruk, ne'ebé mak duodécimo bazeia ba estrutura orsamentál 2017. I depois orsamentu 2018 promulga, ita tenke ser konta hotu despezas ne'ebé mak akontese iha duodécimo. Entaun, mudansa sira-ne'e akontese ke diresaun balu, ou ministériu balu, iha tiha ona iha sistema laran, prosesu balu iha klaran tiha ona, hanesan CPV ka, commitment, obrigasoens balu ne'ebé maka akontese tiha ona durante duodécimo. Entaun, kuandu ita tranzita orsamentu sira duodécimo ne'e, gastu sira duodécimo ba orsamentu 2018, afeta. Ida-ne'e, maibé ida-ne'e solusaun iha, quer dizer, ministériu ida-idak tenke ser ida-idak nia parte halo ezersísiu internál para bele desblokeia tiha commitment ka obrigasaun sira-ne'e. Ho nune'e sira-nia osan to'o para bele selu saláriu, selu sasán ne'ebé mak urjente liu. Antes ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Oscar Lima, preokupa mós kona-ba governu seidauk halo pagamentu ba projetu 143, maibé sistema free balance taka ona. Maia Gusmão, Joanico Pinto, GMN. Ministru Defeza no Interiór interinu hala'o enkontru ho Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL no Komandante Jerál PNTL, hodi ko'alia kona-ba regras utilizasaun armas iha instituisaun seguransa ho defeza. Husi enkontru ne'e konsege estabelese regras hodi bandu polísia ho F-FDTL labele lori kilat ba uma bainhira la'ós oras servisu. Enkontru ne'e hala'o iha salaun enkontru Ministériu Defeza Fatuhada, Dili, tersa loron 11 fulan ne'e. Hafoin enkontru, Filomeno Paixão husu membru PNTL no F-FDTL labele lori kilat fora husi oras servisu. Bainhira la kumpre regras ne'ebé iha, komandante sira mak sei hetan sansaun. Ne'e, durante ne'e, iha balu utiliza, balu la utiliza. Tanba ne'e mak tenke uniformiza. Mas iha F-FDTL hatene uza. Nunka tiru arbiru. Tiru sa'e mós sukat. Mas iha husi PNTL sei fraku. Iha balu uza, balu la uza. Entaun, kuandu la uza, konstitui perigu boot ida ba komunidade, ba sosiedade. Porque iha fatin ruma ke depois, kuandu ita hatene ema bá festa kan ema la lori kilat. Oh, afinál iha kilat. Derrepente ema lanu, hanesan natoon mosu kulun, derrepente tarutu. Depois em vez tarutu sa'e, tarutu sa'e, tesik fali. Ne'e ohin esplika hotu. Len hotu iha ne'ebá, esplika ba hotu-hotu, bainhira mak bele lori kilat, servisu mak lori kilat, la servisu labele lori. Bá iha festa, bá iha ne'ebé, ne'ebé labele lori. Lori kilat labele hem tua, hatais farol labele hem tua. Buat sira-ne'e hotu ohin esplika ida-idak, ida-idak. Mas ne'e la'ós dala ida de'it. Depois ha'u sei bolu tan dala ida, dala rua, dala tolu. Até ke hotu-hotu simu buat ne'ebé sai iha dekretu-lei, fó sai husi governu, para hotu-hotu hala'o. Hanesan buat ida hanesan loroloron tiha de'it. Bainhira la kumpre oinsá? La kumpre, portantu, iha ne'ebá ohin la kumpre la'ós de'it soldadu sira mak la hetan kastigu, ou ajente mak hetan kastigu, mas nia komandante mós tenke hetan kastigu. Ne'e para ita bele, nia mós sente, i depois bele iha kastigu ne'e bele oin, bele repreensaun, bele adverténsia, bele kastigu seluk, bele todan liu. Antes ne'e, Ministru Defeza no Seguransa interinu Interiór, Filomeno Paixão, hala'o enkontru ho Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai, ho Komandante PNTL Munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, hodi ko'alia kona-ba regras hanesan, tanba haree númeru krime ne'ebé komete husi pesoál seguransa uza arma aumenta. Napoleão Xavier, Batli Sarmento, GMN. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu informa, governu seidauk iha hanoin atu reativa arte marsiais tolu ne'ebé taka ona. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Nélio Isaac Sarmento, hasoru malu ho Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai, ho ofisiais superiór sira, hodi partilla informasaun kona-ba arte marsiais tolu ne'ebé taka ona. Maibé sei iha pesoál balun husi arte marsiais hirak-ne'e deskonfia envolve konflitu ne'ebé sempre akontese iha komunidade nia leet. Hafoin enkontru iha Kuartél Jerál PNTL, Nélio Isaac hateten governu seidauk iha hanoin atu reativa arte marsiais tolu ne'ebé taka ona. Komisaun Reguladór Arte Marsiais, hamutuk ho CGD. Ita halo sorumutu ida ho Komandu Jerál PNTL. Ita atu partilla informasaun. No mós atu buka meius haree kona-ba organizasoens arte marsiais ne'ebé bandu, taka, ne'ebé la eziste iha Timor. Para oinsá mak atu foti medidas ba konflitu sira sosiál ne'ebé mak sei akontese nafatin iha ita-nia komunidades, ne'ebé envolve arte marsiais ne'ebé mak la eziste ona iha Timor. Entaun, ami ho PNTL buka informasoens, partilla fahe informasaun ba malu. Atu nune'e ami hetan ideia ida klaru oinsá maka atu fó solusaun ba aktu krime sira ne'ebé envolve husi grupu arte marsiais sira ne'ebé taka tiha ona ne'e. Pontu ida ne'e. Solusaun karik atu reativa fila fali arte marsiais tolu ne'e ka? Lei bandu totalmente organizasoens tolu ne'ebé bandu atu eziste iha Timor. Ne'e lei mak ko'alia. Portantu, seidauk iha hanoin atu reativa. Entretantu, Lei númeru 5/2017 taka totalmente arte marsiais tolu hanesan Persaudaraan Seti Hati Terate, Ikatan Kera Sakti, no Kmanek Oan Raiklaran ka KORKA. Napoleão Saber, Lamberto da Silva, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, lamenta ho membru governu balun ne'ebé deskonfia asiste serimónia legalizasaun arte marsiais iha Indonézia. Durante konferénsia imprensa konjunta entre Komandu PNTL no F-FDTL foin lalais ne'e, Lere Anan Timur deskonfia membru oitavu governu balun ba asiste serimónia legalizasaun ka pengesahan arte marsiál iha Indonézia. Autoridade Defeza ne'e hateten, membru governu ne'e deskonfia partisipa iha legalizasaun arte marsiál ne'ebé governu rasik taka ona. Tanba ne'e, Lere apela ba membru governu sira atu koloka an nu'udar ukun-na'in ba Timor. Ha'u apela mós ba ita-nia ukun-na'in sira atu koloka imi-nia an nu'udar ukun-na'in ba Timor. I só imi mak bele lori ita-nia povu, ita-nia joven ne'e ba moris iha dezenvolvimentu nia laran, moris iha progresu nia laran. Foin daudaun ha'u rona informasaun ida ke ita moe i triste. Membru governu balu ba asiste fali sa'e sabuk iha Indonézia. Pos, ne'e kovardia. Kovardia. Ne'e timoroan la nunka bele halo buat ne'e. Ha'u mate ba Timor, maka ne'e. Se ita-nia maluk barak, nia raan nakfakar ba Timor, ita ne'ebé agora moris, se aban-bainrua, ita mate mós mate ba Timor. Ita-nia pozisaun mak ida de'it. Entretantu, Lei númeru 5/2017 bandu totál atividade arte marsiais tolu, hanesan Persaudaraan Setia Hati Terate, PSHT, Kmanek Oan Raiklaran, KORKA, no Ikatan Kera Sakti, IKS. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Nélio Isaac Sarmento, informa, governu seidauk iha hanoin atu reativa arte marsiais tolu ne'ebé taka ona. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN. Ofisiál seniór sira husi Timor-Leste no Indonézia konsege estabelese akordu hodi atribui mandatu ba tékniku atu identifika área hirak ne'ebé iha fronteira ne'ebé durante ne'e sai problema. Trajetu husi tékniku sira maka hanesan fronteira Naktuka no Obe Pasabe iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Hahú Kinta loron 13 to'o Sesta loron 14 fulan ne'e, ofisiál seniór sira husi Timor-Leste no Indonézia hala'o reuniaun hodi diskute segmentu hirak ne'ebé seidauk rezolve to'o ohin loron. Segmentu rua ne'ebé lokaliza iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ne'ebé seidauk rezolve maka hanesan Naktuka Citrana no Obe Pasabe. Rezultadu husi diskusaun durante loron rua ne'e pozitivu tebes, tanba iha konkordánsia entre parte rua, liuliu finaliza termu referénsia hodi fó mandatu ba tékniku sira atu hala'o servisu. Koordenadór Ekipa Tékniku Fronteira Terrestre Timor-Leste, Roberto Soares, optimista katak tinan oin fronteira terrestre sei rezolve. Ha'u hakarak hateten sai katak reuniaun ida-ne'e hala'o iha espíritu ida ne'ebé nakonu ho amizade, nakonu ho nakloke, i nakonu ho boa fé, enkontru ida ne'ebé ke ninia klima únika tebetebes iha reuniaun ida-ne'e. Tan ne'e, dala ida tan, ita-nia sorumutu iha Timor ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia belun sira iha Indonézia, prova ba mundu katak ita sempre tau sees tiha buat ne'ebé mak iha pasadu, ita haree hamutuk oinsá mak haree ba oin, hodi hametin liután ita-nia lasu de amizade, ita-nia kooperasaun, La'ós de'it ba interese nasaun ba nasaun, liuliu ba interese fundamentál povu sira ne'ebé mak hela kedas iha fronteira, iha kontestu ida-ne'e, povu sira ne'ebé mak iha Oekusi, iha Maliana, iha Suai, e Timor laran tomak, atu kontinua nafatin halo interasaun ida di'ak, aprofunda ita-nia relasaun hodi promove kooperasaun ida ne'ebé ke di'ak liu ba nasaun rua iha futuru mai. Nune'e mós koordenadór ekipa tékniku Repúblika Indonézia Desra Persaya apresia tebes ho kompromisu Timor-Leste ne'ebé iha seriedade atu rezolve fronteira rai-maran ho Indonézia. Atas nama pemerintah Indonesia, kami mengucapkan terima kasih atas keramahtamahan, atas kesediaan Timor Leste untuk menjadi tuan rumah SOC yang keempat. Kita memiliki pandangan yang sama antara pemerintah Indonesia dan Timor Leste bahwa ada keperluan untuk segera menyelesaikan land boundary antara Indonesia dan Timor Leste. Jadi sama-sama menjadi isu yang prioritas. Kita menyelenggarakan pertemuan dalam suasana yang sangat positif, sangat bersahabat, dengan spirit untuk mencapai suatu solusi secara bersama. Kita sangat beruntung dan sangat mendapatkan blessing dengan kehadiran Pak Xanana Gusmão kemarin, di mana beliau sudah menyampaikan sambutan, memberikan wisdomnya, memberikan visi beliau, dan satu kata yang kami akan ingat terus bahwa peace is beautiful. Jadi perdamaian itu sangat cantik dan sangat indah. Itu yang akan kita pegang terus. Tuir planu hafoin ekipa tékniku sira identifika problema iha terrenu, sei hato'o relatóriu hodi diskute hamutuk, no deside hodi hamosu rezolusaun ba segimentu refere. Tuir kalendáriu ekipa tékniku sira sei tun ba baze iha Marsu tinan 2019. Maia Gusmão, Eli Gaio, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Adeus.